Tafikanso nthawi ya program ya mphepo zinayi pano pa Kanema komanso wailesi ya Zodiac, nthawi yoti tikambirane nkhani zimene zikuchitika mdziko muno. Timasangalala kuti timakhala limodzi kukambirana nkhani zimene inu ndine tikuyenera kuti tizikambirana ngati nzika ya dziko lino. Kunjakutu kuchitika zambiri ndipo tiyembekeze ndithu kuti zambiri zikhala zikuchitika makamaka pamene tikuyandikira chisankho chija cha September 2025. Nkhani zingapo zachitika mu Sabatayi, koma mpulogalamu ilero tikambirana nkhani ziwiri. Yoyambirira ineni ndimene inachitika ndithu lachisanu. Nkhani imeneyitu ndiyokhuza kutuluka kwa chipani cha UTM mu mgwirizano cha wa Tonse Alliance. Imene ndi nkhani ndithu yayikulu kwambiri kudziwa ndithu kuti chipani cha UTM chakhala mu mgwirizano umenewu ndithu kwa zaka zingapo mwinapo tira ndithu 4 ndi miyezi ndithu ingapo. Ndipo dzulo analengeza kudzera mu chikalata chimene ndithu ndili nacho m'manjamu chimene chasayinidwa ndi mlembi wa chipani cha UTM Patricia Kariati kufotokozapo ndithu nkhani zingapo mmenemu. Nkhani yoyamba ndi yotatuluka mu mgwirizano. Nkhani ina akukamba ndithu za msonkhano waukulu umene uchitike mu Oktoba chaka chino. Koma nkhani inanso yayikulu ndi ya ngozi imene tinataya vice president wa dziko lino. Iwo ndithu afotokoza kukhumudwa kwawo kuti sakukhutira ndi mmene nkhani imene ikuyendera, ndipo apempha kuti pakhale commission of inquiry kapena titi komiti yapadera imene ikhale kufufuza nkhani imeneyi. Lero tifali kambirane nkhani imeneyi, komanso pali nkhani ina ndithu imene mu Sabatayi inaoneka ndithu kuti inalinso yayikulu kwambiri yokhuza ndithu nduna za boma zimene zikuchita kampeni makamaka ku chipani cha MCP, ndipo inaoneka ndithu kuti zinapereka ndalama zochuluka kubasi pafupifupi 76 million kukopa anthu kuti akawavotere convention ndi anthu athirapo ndemanga pa nkhani imeneyi. Koma poyambira penipeni tikambe iyi ya chipani cha UTM kuchoka mu mgwirizano. Ndilandire Michael Kayatsa mu programu iyi, tikulandire ndi manja awiri. Iwowa ndi mmodzi mwa anthu amene amenyera ufulu wa anthu mdziko muno, komanso ndi Peter Jegwa amene ndi mtolankhani. Poyambira penipeni Peter, zodabwitsa kuti chipani cha UTM chatuluka mu mgwirizano umenewu? Mwina sizingakhale zodabwitsa kwenikweni. Zizindikiro zinalipo zoonetsa kuti mgwirizano pakati pa mamembala a UTM ndi anzawo a MCP sumaoneka kuti uli bwino kwenikweni. Zimene zidzakhala tikuziona kwa nthawi yayitali. Ndiye ndi ngozi imene inachitika kutisiya kwa a vice president, chifukwa a vice president achilima ndi okhawo amene samaoneka kuti akuyankhula zosonyeza kusakondwa ndi mgwirizano. Iwo mukudziwa ino anali munthu odekha, amangozigwirira ntchito yawo ngati anali ndi nkhawa, sankazibweretsa poyera yayi. Koma kumusiku mamembala a chipani cha UTM komanso mamembala a chipani cha MCP zolankhulana mukaona pa masamba mchezo samayankhulana ngati mamembala a zipani zimene zili pa mgwirizano. Zali kugawanikana kunali kuonekera ndi kale. Ndiye pambuyo pakutisiya kwa achilima zimene zachitikazi ndikhoza kuona kuti kuyankha funso lanu mwina sizodabwitsa. Pali nkhani yokhuza ndithu kuti akuluakulu a chipani cha UTM apanga chiganizo chimenechi. Anthu ena ananena kuti komatu iyi ndi pressure yochokera kwa masapota, sikuti mwina akuluakulu apaokha anakatha kupanga chiganizo chimenechi. Mukuona bwanji nkhani imeneyi? Ya tingathe kutero, tingatheso kunena kuti mwina sizichoncho yayi. Koma ndiyambe ndikugwirizana ndi mnofolozi la Jegwa. Sizodabwitsa kuti UTM atoka mgwirizano umenewo. Zizindikiro zinalipo ndithu kuyambira pachiyambi. Zizindikiro zoonetsa kuti alliance iyi sipita kutali. Ndiye panopa kuti UTM atuluka kwa ine komanso ndikukhulupirira kwa anthu ambiri sizodabwitsa. Kuli ngati kunena kuti zimene ndithu kutero kunengera ndi mmene mgwirizanowo adapangira. Chinthu choyambirira mgwirizano uja sitinauone, it was not made public. Ndiye zinali zongomva kuti adasiyana na mgwirizano, andi mgwirizanowo adasiyana pakati pa anthu awiri achakwera komanso the late Dora Chilima. Komana anthu sidinaona yayi. Tidakhala titaona mwina tinakazukuta kuti kodi munali zotani menemo, kuti adagwirizana zotani. Komano mayankhulidwe
atsogoleri awiriwa zimaonesa kuti mgwirizano unalipo. Mukamva mmene amayankhulira Dr. Chilima amayankhula ngati kuti IMCP sakutsatira mgwirizano umene adapanga. From the beginning zimaoneka choncho ndithu. Panali nkhani mwachitsanzo yokhuzana ndi ma appointments. Adanena ndithu kuna kuti andi amayankhula izizi pa ujeni pa misonkhano yokopa anthu mu 2020 muja. Amanena ndithu kuna kuti ineyo tikazawina ngati vice president ndizakhala ndi ma portfolio amene azandipatsa, and one of them amachulapo unduna wa finance, unduna wa zachuma. Koma muzaka zonsezi akhala mwalansi mmene mu akhala mboma Achilima sanakhalako Minister of Finance, sanakhalako Minister of Agriculture. So mungathe kuona kuna kuti munali zina olumuna zambiri zimene anthu ajana agwirizana kumbali komano sizimatani komanso mukuonanso mmene amayankhulira anzawo IMCP zimaonekanso kuti mgwirizanowu sikutsatidwa iyayi. And amafika pena ndithu kumamva akuluakulu achipani akunena IMCP kuti ayi mgwirizano kutiyo palibe mgwirizano. Dr. Saulos Chilima anakhala kuti ali moyo, izi zinakachitika zotuluka mu mgwirizanozi? Dr. Chilima mwa zinthu zina zimene munganene powafotokoza mukhoza noti anali unpredictable. Zimene ankaganiza mapulani amene anali nawo sizinali poyera kuti anthu nkumadziwa kuti zitere. Kusonyeza kuti kuyankha funso lanu kukhoza kukhala povuta sitikudziwa kuti zimene zikanachitika ndi chani. Dr. Chilima anayankhulapo kamodzi nkhani zokhuzana ndi mgwirizano kuchokera mu 2020 atalowa mboma. Anazayankhulapo kamodzi mu June 2022 pamene ananena kuti mu mgwirizano uwu tinagwirizana kuti Achakwera akhala pa mpando zaka 5. Zaka 5 zimenezo zikatha Achakwera azandipanga support ineyo kuti ndizakhale candidate wa Tonse Alliance kupita kutsogolo. Zimene anayankhulapo zimene zili on record, zimene tikudziwa kuti Achilima anayankhula ndi zimene anayankhula mwezi wa June chaka cha 2022. Kuchokera nthawi imeneyo Achilima sanayankhulepo china chilichonse. Koma mmusimu Achilima ali moyo asanamwalire akali atadapangisapo msonkhano kuzomba kumene ankapepesa kwa Malawi amatero inokeyo poyankhula ndifuna ndipepese kwa Malawi tinkakulonjezani kuti muzadya katatu pa tsiku. Ndipo zimenezo sizinachitika. Tinkakulonjezani ma passport azakhala otsika ndi zinthu zambiri zimene tinalonjeza zimene sizinachitika. Koma ndifuna mudziwe ino Malawi kuti wapakaliala sayimba beru. Mawu amenewa anatuluka pakamwa pa Patricia Kaliati. Amakhala ngati akusamba mmanja kuti ngati boma sili na chite bwino pa zinthu zina tisayangane ku UTM yayi. Chifukwa a UTM ali pakaliala ndesangayimbe beru. Atayankhula zimenezo Kaliati kumbali ya MCP komanso kuboma kunakhala kukutuluka zikalata ngati zoyankha. Chimodzi chimene amanena mobwereza kumbali ya boma nchonena kuti ayi musamvere munthu amene akuwuzani kuti sakuyendetsa nawo. Chifukwa timakhala ndi ma meeting a cabinet. Mu cabinet mo aliyense amabwera timakambirana ndi kumapanga ziganizo limodzi. Ndi pasapezeke wina womanena kuti ziganizo zakayendetsedwe ka dziko mene zikupangidwira iyeyo sizikunkhudza. Mbali ina kumanena kuti ayi zimene anena Kaliati zija musazimvere chifukwa Achilima ali mu cabinet. Cabinet ngamapanga ziganizo amakhala kuti iwo ali momwemo. Ndiye chifukwa amakhala ali momwe sangakatembenuka lero kunena kuti ali pakaliala. Zimene ndima nena ano kuti kusonyeza kuti conflict pakati pa mbali ya MCP ndi UTM inkaoneka ndikale ngakhale tisanafike pamene tafika apa pamene chipani cha UTM chanena kuti ife tazisiya tatulukamo mu mgwirizano. Tinene kuti imfa ya Dr. Chilima yapereka mpata kwa akuluakulu amene atsala ndi chipani cha UTM kuti
pano tatiye tsopano tituluke mu mgwirizano uja. ya tingathaonena choncho kuti mwina mpata wapezeka kuti atuluke. Komanso mukawerenga kalata imene atulutsa UTM mungathe kuona kunena kuti ngozi imene idapha Dula Chilima ndi anzawo yakhala ngati last straw tibate pa chizungezi chibagera chomaliza fa mukalata muja akufotokoza zinthu zimene zakhala zochitika mu mgwirizano wawo. In short akunena kuti unali mgwirizano wachinyengo, mwaona afotokoza choncho, akambapo nkhani za appointments zicha, akambapo kusakhulupirirana kumene kunalipo, komanso Chilima amene anapangidwa treaty kuti amanyozedwa, adamangidwa, komanso anamatidwa ma positions ena ndena zambiri mbiri, komalizira nkumena mazakamba za ngozi zicha. And mukayang'ana statement ija paragraph imene akamba za ngozi mungathe kuona kuna kuti anthu awawa a UTM sakuwaganizira bwino anzawo MCP. Mwina akuona ngati kuti aboma la MCP sanachite handle bwino nkhani ya ngozi. Of course izizi tisenda kuti kuona ngati ndimene yakhala kuyankhulira, akhala kupanga blame mama press conference amafotokoza Chegwa chada chitisa UTM atanena poso kuti they were not satisfied ndimene adachitira handle ngozi ija kwambira itachitika mankhani ya kufufuza kuti apeze kuti ndiyagambira kuti and the way they handled it. So you can actually see kuti pali ma frustrations amene akuchokera poyambirira izi zangozi izi ingatokhala ngati kuti chibagera chomaliza amene afotokozera bwino Chegwa last straw. Komanso tingatha kunenanso kuna kuti mwina ngozi isu yachitikira that opportunity. Ndikutheka kuti ena muchipaniwo akuluakulu achipani amafunisisa tituluke basi. Koma mwina mmene amachita handle zinthu Achilima kuti anali munthu odekha, munthu ofuna kuti adikire kaya imene aone kuti tipanga bwanji komano mwina ena andithu the way agitating kuti tituluke basi tikuchedwa and mmene amwalira Achilima kwakhanga tikuchita great opportunity sipana kuti basi ndeja yakwana titani tituluke. Koma ndimafuna ndineneyi mwina sindipeza mpata uchita komiti pankhani kadomweyi mmene achitira UTM ineyo zandipasa nkhawa komanso zandikhumudwitsa pang'ono chifukwa kuoneka ngati kuti chiganizochi chapangidwa ndi mkwiyo. Mukawerenga kalata ichayo mkwiyo kumaoneka ukutuluka ndithu kuoneka ndithu pamene zimafunika ndithu kuti chiganizo sindikwanza kuti atuluka koma ndiona ngati kuti timing sili bwino yayi anayena kudikira kaye chinthu chambira convention akuita ku convention mukutobala. Ineyo ndimadandala kwambiri ndi zipani zimene zimapanga ziganizo osachita konzati mamemba lawo chifukwa tukamba za democracy timu democracy. Koma nkhani iyi imene ndifusura mbwerera pafunso ndinafunsa kuyambirira kuti izi sizikuoneka kuti zikuchokera kwa pressure imene imachokera kwa mamembala a UTM. Ngati pressure ilipo musanayankhire funso limenelo ndimafuna tilandire Chisomo Dala kuti mwina nkhani tipitirize ndithu limodzi makamaka amene tikukambirana nkhani imene ya UTM komanso nkhani yathu ina imene tikhale tikukambirana posachedwa apa. Tili mprogramu ya mphepo zinayi pano pa Zodiac ndipo makamaka lero tikukambirana nkhani ya chipani cha UTM chimene chatuluka mgwirizano wa tonse. Nkhani imeneyi sikuchokera kwa masapota a UTM. Tingatha hotel fa tikumva ma social media kuti achinyamata UTM adapita kunyumba kwa vice president awonse kukachita demand kuti atuluke mugwirizano. Tingatha kutero komanso we know ndi ndale izi nkuteka kuna kuti akuluakulu amene anakumana nawo at Central Executive Committee head nkuteka they also mobilize mina chinyamata amene wawo kuti tikawapanga chiganizo ichi koma zioneke kuti it's possible. Komana chimene mafuna nchonena kuti pa Africa pakhale consultation yeni osati cosmetic yayi. Chipani cha UTM is not just achinyamata. Chipani cha UTM mulanthu mamembala osiyanasiyana. Ziganizo ngati izi zimafika ndithu kuti anthu wa muchipata imo awachite konzati amve maganizo awo
ndifotokoze kuti zidalakwika kuyambira kuja kuna kuti anthu aitemo sadapangire konzati kuti akula mu mgwirizano koma zimene zidakhala choncho ndithu kuti pakhale ma consultations abwino ma consultations kufotokozera anthu komanso kumva maganizo awo tulowa mu mgwirizano ndi chipande cha MCP maganizo ndi otani apapa akutuluka amene wasipichitanso konzati mamembers awo ndimanena kuti anakadikira convention ija convention ineyo kupira kuti dakachita kuchita great opportunity yoti anthu akhale pansi ndakambirane and amve maganizo amemember awo not just the central executive committee chifa chiganizo chindi chachikulu kwambiri komanso ndakakonda mwina adakatuluka after my investigations aja investigations yokhuzana ndi ngozi ija kuti mwina nkhawa zimene zilipo mwina zidakapangidwa kaya address and then kupanga chiganizo chabwino ndikupita adakapanga choncho adakapanga chiganizo chabwino koma sindikunena kuti alakwitsa iye asanalakwitsa koma kwa ine timing I think has been a problem. Nthawi yabwino yotuluka mu mgwirizano ndiitiyo tikutengera ndi mmene takhala tikumva sikuti ndizobisa pa social media anthu akhala ndithu akugendana kwambiri IMCP ndi UTM zimaoneka ndithu kuti gwederako kunalipo usunali mpata woti apa tamaliza kulira maliro tiye tituluke koma akayatsa nena naye anakadira kai convention ene ndikuona ngati kuti palibe nthawi yabwino yoyambanso kachikena chachikulu chimene tingavomereze nchonena kuti UTM yopanda Saulos Chilima kuyang'ana kwa mtundu wina uliwonse ndi UTM yoti ndiyofowoka ndipo pamene uli wofowoka ndipo kuzindikira kuti wafowoka ndikuona ngati kuti utengeso nthawi yayitali kuti upange ma decisions oti mwina chiganizo choti muyambe kuzikonzanso ikhoza kukuvulazani inuyo kusiyana nkuchitiratu zinthuzo malingananso nkuyang'ana kuti 2025 yomweyi tikupita ku masankho kuchoka Oktoba ndekuti ena akupanga zipani zina zikupanga mwezi wa mwawa omwewu tisanafikeso mwina kumapeto kwa mwezi wa mwawa kupanga ma conventions iwo nje chidziwikirebe kuti Oktoba ndi kanthawi kakatali kutengeranso kuti iwo ndi chipani chimene chaluza president wawo mwina koyambirira amene anayeneranso kukhalanso pakalikiliki onera kuti azikonzenso ndiwowa ndese ndikuona ngati kuti kwambiri tikatengera kunyengoko kuti achedwa koma mwina zochitika kapena ma circumstances ake chile chimene mafuna ndingokamba nchonera kuti it's an awkward position ndi malo osakhala bwino kwenikweni makamakaso kwa amene padakali pano tikudza kuti ndi president wa chipani amene ali Michael Usi kuti chipani ino uku tikatengera zimene zakambidwa dzulo komanso ndi zikata zimene zatulutsidwa ndekuti ndi chipani mwina executive NEC yonse yagwirizana kuti sikupanga nawo za mgwirizano pamene Ausi ali kumene kuja ndikukhulupirira kuti ngakhala president tidakambaso program yapita ija kuti ngakhala president mwina ali nkuthekera kosankha wina aliyense koma ndikukhulupirira kuti pakusankha kwawo adalingaso ataona kuti Ausi ndi member wamkulu wa chipani cha UTM sona apapa upezeka kuti iwo ali kumeneko ngati vice president wa dziko pamene chipani no chakanuka nako chanena kuti ifeyo basa apapa zinthu zija zathapo ndi zikubweresa awkwardness kwambiri kwa iwowo ngati ya vice president komanso ngakhale kuchipani kuti sopano ayenda bwanji akamazichita rebuild akuzichita rebuild motani Ausiwa asiya potani koma kubwerera kufunso lanu ine ndikuona ngati kuti pokonza zinthu mwina nthawi alibe nthawi they don't have the luxury of the perfect time chisomo nakhala kuti ndiwe vice president Michael Usi mmene zachitikira pamene akutana Ausi ababatu ndikukhulupirira kuti mwina muzokambirana zawo nda president zoti tikupita ndikufuna kuti mukhale oti muyende nane kwatsalako ndikukhulupirira kuti kumeneko ndikanakhala Ausi mwina ndi chinthu choti adapanga kale we don't know koma because mwandipasa danga loti ndichite assume kuti ndinali Michael Usi ine nkanaganizira ngatidi ndili mu chipanimo kuti ine sinachitulukeso pandekha kungosiya kuti sinauze anthu ndoti nkanauza kuti
tiyeni mwina tionenso za mgwirizanowu inde mwanditenga komanso tingoona kuti mgwirizano wathu mwina tiuyendetsa bwanji tikalankhula anthu athu kuti mgwirizanowu tikufika kaya mwina pa 2025 ngati pali kuthekera kuti pakhalenso maudindo ena reshuffle can happen ngati pali kuthekera kuti president akhoza kupanga reshuffle nkungotengako awiri atatu nkwayika mmene mumu mwina zikadathandiza kuti ineyonso ngati Michael Usi ngati vice president ndekuti ukuku anthu ayamba kundikhulupirira kuti sindikukapanga zandekha pokhala vice president nanenso ndatengapo gawo langa loti nditenge ena that they should be co-opted kuti kwatsalako fa mgwirizano uja tiuchite udziwa kuti umatha 2025 mmene zinthu zinachita ligi muja umatha 2025 koma kwatsalako kuti tiyende bwino komanso ineyo kuti ntchito yanga kuchipani komanso ngati dziko ndikanaona ngati kuti ndikanayikachita negotiate zimenezozo kwa principal which is the president kuti nde ineni muona ngati titatengako awiri atatu fati kuti saiwale kuti ena wanso titati tifufuze bwinobwino ngoti za mumtima zawekha ena amene mwina kuchipani kwakuoneka kuti mwina ndonyangala zikhoza kuthekaso kuti ndi ma personal frustrations kuti sanapasidwe maudindo mwina akadatha kutonthola pakanakhala kuti maudindo ena amene akubwera ndi mgwirizano umenewu in the political governance scenario mwina apatsidwaponso anthu aku UTM. Msonkhano umene anachititsa Secretary General wa UTM lachisanu pa 12 July sanapereke mpata kwa anthu olemba nkhani kuti afunse mafunso. Nkhupero patali mafunso ambiri amene amayenera ndithu afunsidwe ndipo mafunso amene amene tiziyankha tokha kuti zipanga assume kuti mwina kapena ndichakuti mwina ndichakuti kwa nkhani imene wayamba chisomoyi ni nkhani yayikulu kwambiri. Kuli awonse amene ali mu cabinet ndi ndunaso zina zimene ndithu zili mu cabinet Avera Kantukula ali mmene Mwanyalonja ali mmenemo ndi ena akuyenera kutani sifunso lophweka kuliyankha ndisanabwere kumeneko pang'ono chabe nding'ono wanga chisomoyo ndingonena zimene sindinagwirizane nazo pa zimene wanena eti usati kusinkhani zololedwa program komanso ndikutero langa nding'ono wanga amanena kuti tikudziwa mgwirizano ukutha 2025 koma zimenezo it depends on who you are listening to chifukwa mu mwezi wa June chaka cha 2022 achilima akuyankhula za mgwirizano umenewo ananena kuti anagwirizana kuti kuchoka mu 2025 achakwera saima adzapanga support ukandidate wa achilima kuti adzakhale kusonyeza kuti kupitirira pa 2025 so mena anati mgwirizano umene tikudziwira kuti pa 2025 ya of course tikhoza utero unali mgwirizano wa term iyi koma achilima ife anatiuza asanamwalire kuti pangwirizanopo anagwirizana kuti achakwera sadzayima mu 2025 achakwera azapanga support achilima zimenezo achilima ananena it is on record mafuna kamene koko ndikatchule fa ndikofunikira kwa Yes. ndiye mafunsa nokuti so mmene zili mu ausi atani ausi pali zinthu ziwiri zimene angachite chinthu choyambirira akhoza kuti poti chipani chanena kuti ife tatuluka mu mgwirizano ine nanenso mu mgwirizano mundituluka ndisiya udindowu ndipite kukapanga zimene chipani chikufuna now ngati atakhala kuti asankha njira imeneyo tiyerekeze kuti asankha njira imeneyo basi atuluka uku akukapanga za chipani otowayayi democracy tipanga convention tukasankha president basi ndukasankha munthu wina osasankhaso ausi aja ndoti munthu akhoza kuona kuti so pamene pa okay so route imodzi ndi imeneyoyo kuti ausi akhoza kuganiza ineyo ndipange zimene chipani chanena route ina ausi akhoza kunena kuti ine ngati chipani chagwirizana zimenezo ine ndikhalabe uku ngati asankhe kukhalabe kupitirira kugwira ntchito ngati wachiwiri wa president akhoza kukhala akupitiriza kugwira ntchitoyo again kuli ma avenues awiri njira imodzi yona kuti ineyo mmene zililimu ine ndi zimene ayute makufuna zasemphana sitingakhalenso amodzi
ndekuti ine ndipitiriza kugwira ntchito ikoma osati ngati wa UTM avenue yamba ndimene ndotaza UTM azipanga ine ndine vice president wa dziko kumapitiriza kapena ndizipitiriza koma UTM sindisiya ndikhalabe wa UTM pa Chingerezi pali mawu amati precedence chichewa chake zinthu zimene zinachitikapo zimene timaonera zimene zinachitikapo nthawi imene a Saulos Chilima anali wachiwiri kwa president kwa apita Mutharika mu chaka chomalizira mu miyezi yakumalizira a Saulos Chilima anali president wa UTM koma anali a vice president mu boma la apita Mutharika a DPP ndekuti ausi nawonso akhoza noti ine ndine wa UTM amene ndili mu boma ndili vice president mu boma lotsogoledwa ndi achakwera a MCP kuti ndauti ku UTM isikuti ndavomera chiganizo chimene UTM yapanga ndagwizana nacho kuti za alliance zatha koma ine ndili pa mpando wa vice president ndipitiriza mpaka na ndimalize temu iyi kupanga serve ngati vice president koma ndidakaliwa chani so ma possibilities a ausi kuyankha funso lanu akhoza kukhala amene nduna zitokhalabe mmwemo nduna again tikamakamba za yamati precedence kumbuyoko amene ali okulirapo akhoza kukumbukira nthawi imene Bakiri Muluzi anali president wa dziko la Malawi anazapanga mgwirizano ndi chipani cha Afodi ndi adatenga anthu ma MP a Afodi ndikuwapasa maudindo a nduna chakufa chihana president wa Afodi kuwapasa udindo wa wachiwiri kwa president second vice president nkati mwa ndime adaputana achihana ndamuluza adaputana amene analowa kukhala nduna anakana kuti ife sititsata zimene chipani chanena tidakalife ife ndifa Afodi koma tikhalabe muchani mu cabinet nde zimene mutifusazi sikuti sizinachitikapo kuno ku Malawi yani koma ndikakumbukira kuno bwino kanga sizinathe bwino kwenikweni sizinathe bwino koma anthu anakhala mu cabinet mpaka na moyo wa cabinet uchakuta ambiri kutapita ku masankho sadakayendere bwino koma nde izizi ndi ziganizo zimene anthu amene ali mu cabinet ndingoyikaponso katsabola pang'ono pepani chifukwa cabinet nde chimakhala chapafupi kuchikumbukira tikudziwa kuti muli ndiye Saka Ntukule nda UTM ali mu cabinet muli ati chane Andoka nda UTM mdogo ali mu cabinet ena sondana UTM kule anachita declare kuti nga UTM nda UTM sindikumbukira so ena nda alipo apa ngaziganizo eti koma ndimafuna katsabola kamene ndimafuna ndiponyeko ndikuonera kuti sikuti tu ndi mu cabinet moka anthu amene chifukwa cha mgwirizano umene unalipo pakati pa UTM ndi MCP anthu amene anapeza maudindo sanapezeke ku cabinet kokha munivesese pamenepo ena mukudziwa inu Akalista Mutharika anali member wamkulu wa UTM boma latengedwa mavoti ayenda bwino 2020 ija Akalista Mutharika lero tukamba pano ndikazembe ku Kenya ndiyesa kungoti iwowo khangati ali konko anapanga chiganizo anatuluka UTM kulowa MCP nde mwina sizakhudza kwenikweni koma alipo anthu ena omwe chimozimozi ndi Akalistawa nawonso anapeza maudindo kandi kuembase kandi kuti chifukwa cha on the strength of mgwirizano ndekuti mafunso amene tikufunsa kuti amukabinet wazitani pa anthu amene wawa pali dzina limodzi limene ndifuna ndilibwerese limene lokuti sindikudziwa kuti anthu aganiza bwanji munthu mmodzi amene anapita ku embassy on the strength of kuti akuchoka kumbali ya UTM ndi amayi awo a mkazi wa malemu apongozi a Chilima okay now ndekuti chipani chinena kuti inu amene munapeza mipando chifukwa kuti UTM ili mu mgwirizano ndetinenanso kuti apongozi awo jeni abwereko ku embassy nanga singwirizano tathetsa mafunso amene akhalepo komanso amayenera kuyankha ku msonkhano wato nkhani ujeni mina ndi mafunso amene exactly ndimafuna ndingo mkulu wanga mmene anakambira mwina
iyi ni nkhani ya malamulo akhoza zatiunikirapo chifukwa tikuphunzira zambiri mwina mu democracy yathu imene zachitikira kuti tumaona kuti zinthu zinaso mwina sitinachite cover bwinobwino mu situation ngati yonena kuti ausi sadayime nawo the question that was lingering when Achilima was still alive nkhani ya presidency kuti apa pano tinganene kuti he has been co-opted koma he was not on the ballot with the incumbent kodi pamene papaso mwina mu scenario yachitatu munakamba icha kuti ikhozoyenda bwanji kuti iwo akhozonena kuti ineyo ndikhazikika kunoko chifukwa yoti mmene zinali ngati presidency ya Achilima ndamutharika kuna kuti sizikumvana koma awawa akutetezedwa ndi constitutional provision ya presidency mmene imakhalira tikakavota kuti iweyo ngati uli president sutunganchoso wifa munayimira limodzi koma we know the reality is awusi ndi awasanarani sanayimire pamodzi. chidule kwambiri nchonena kuti malamulo mmene alili ngakhale ausi sanayime ndi Achakwera kungoyambira nthawi imene analumbira aputana Achakwera alibe mphamvu zowachotsa ausi. Okay. He is protected. Ndekuti zinthu zambiri zimene zimapanga apply kwa elected vice president zimazapanga apply kwa appointed vice president tikatengera kuti president akulandidwa mphamvu zomuchotsa wachiwiri ngakhale wachiwiri amene anachita kumusankha yekha. Malamulo akunena choncho. Pamene ndemwe mwaichita clear. Nimafuna pamene pali nkhani ziwiri tisanachokepo pa nkhani imeneyi. Nkhani yoyamba ndi yakuti mmene zachitikira chipani cha MCP chikuyenera kuchita zotani komanso president Chakwera akuyenera kuchita zotani. Chipani cha UTM sichoyamba kutuluka mu mgwirizano umenewu atonse. Taonapo ndithu zipani zingapo zimene zinatuluka mu mgwirizano umenewu. Apetra analengeza ndikhulupirira ndithu mwinaso chaka chatha Ford anena kuti ife tinali ongoyitanira mini basi ande zitachitika bwinobwino basi tinazisiya achisi ndikhulupirira kuti mwina analo MCP anado timva zofana nabe ndizizi iwo ananota ine ndiri chipanicho sovana chipani cha MCP komanso president Chakwera apapa akuyenera kuchita zotani. Ine ndikuyembekeza kuti MCP mama katsogolo wawo achita address Malawi. Ndikukhulupirira kuti akuyenera kupanga chonje ndithu akuyenera ndithu kuyankhula kwa mtundu wa Malawi kufotokoza kuti kodi chiganizo cha UTM achilandira bwanji nanga kodi boma lawo liyenda bwanji chisogolo. Ndikuyembekeza kuti zingatokhala bwino angati kusankha kukhala chete sakhala kuti aphwanya mulili lonse yayi komabe ngatokhala zabwino koposa atati yankhula Amalawi kuti kodi ayenda bwanji chisogolo panopa kuti UTM imene ndi anali partner wankulu mu alliance bwamuja watuluka. Ndimafuna ndinenenso kunena kuti ndamva amene afotokozera anzangawa andi ndikugwiza nawo mmene timachitira zinthu Malawi kunoko timachita zathu zachimalawi komano mmene zimachitikira maiko ena mgwirizano katha onse amene anali chipanimo amene anali boma amatuluka. Ndiye kuti chipani chikamatuluka mu mgwirizano ndiye kuti onse amakhala kuti atani atuluka nawo. Pali zitsanzo zimene tingapereke ndikuchitsanzo chimene ndimachikumbuka bwino kwambiri zimene zidachitika ku UK mu chaka cha 2015 ngati sindikulakwa. Ku UK padachitika masankho a 2010 a conservative adapanga mgwirizano ndi ma liberal democrats. Adapanga mgwirizano awo unayenda bwino ndithu mgwirizano uja komano mkati mwa ndime adayamba kusemphana. Adasemphana makamaka pa mfundo ziwiri mfundo zokhuzana ndi austerity measures komanso panalinso mfundo yokhuzana ndi mapolisi ena achuma. Akutuluka mu coalition government adatuluka onse
ngati chipani ndiye kuti nduna zimene zidasankhidwa anthu amene adapatsidwa ma positions adapezeka kuti onse atani atuluka ngati chipani manipetsa ku Italy zidachitika chimodzimodzi komanso maiko ena India remember zidachitika chimodzimodzi kuti chipani chachikulu chimene chidapanga mgwirizano chidatulukanso mboma ani zidachitika choncho ndithu sipadapezeka okhala kuti ine ndikhala ngati iyayi ndikumbuke kuti mwinapita sanabwere nkhani imeneyo mmene ankalankhula mkhobe lopita waifotokoza waikamba kwambiri nkhani imene yakulankhula kwa malemu Dr. Chilima nthawi imene amalankhula za mgwirizano nkhani imene anayikamba anayikamba ndithu mwina sanakhazikikepo kwambiri anena kuti koma ngati izizi zimene tinali kugwirizana mu mgwirizanozi sitizitsatira mwina tikuyenera kuzapitanso kuchisankho iwo ndithu zimenezo ananena choncho kuti ngati sitizitsatira zimene zili mu mgwirizano mwina we need to seek fresh mandate. Vuto la mgwirizano jera takhatukamba muja ndona kuti mgwirizano wonse daone ya manipetsa tidakhala tawuona mwina bwezi tikuma chita pinpoint kuti pali fundo yakuti pali zakuti komano sidaione of course panali a legal document komabe ine simakhulupirira legal document chifukwa ingatokhala kuti ena apanga doctor nzotheka maswera ndi technology zimatheka ndithu koma document imene daiona imene ili leaked zidayikidwa ndithu mnabwino even zotuluka mu alliance padali section yokhuzana ndi termination of the agreement adanena kuti mbali zonse zingachokutuluka komano amene afuna kutuluka akuyenera zapatsa zake 3 months notice kuti akutuluka komano mujalafukuza inali leaked document zitsanzo zimene opereka maiko ku UK ku Italy India maiko ena amatsata amature parliamentary system kuti ukhale president zimatengera kuti kapena kuti mupange boma zimatengera kuti chipani chanu ndi chimene chili ndi aphungu ochuluka okay anthu samakayima panzere kusankha chongi kuti pa president ufuna uyu chipani chimene chapeza mipando yambiricho mtsogoleri wake ndi amene amakhala mtsogoleri wa dziko ku UK amantchula prime minister ku Germany amantchula chancellor maiko ena amachula ma title osiyana okay amene ndi ma parliamentary system mumapanga boma on the strength of kuchuluka kwa aphungu amene muli nawo so it makes sense kuti ngati mwapanga panokha mwalephera kukhala ndi aphungu kuti mukhoza panga boma ndiye mupanga boma mothandizidwa ndi chipani china kumaiko ngati ku Israel ku Italy mwachulako maboma atusachedwa kugwa chifukwa enawo akangoti ifeyo tapanga withdraw support yathu imakhala kuti ndi block ndekuti boma lija silingapitirire chifukwa kuti nkuona kumaiko ngati mamva kuti chisankho chimachitika pafupi kuno ku Malawi tidasankha presidential system mwazina kaganizidwe kanali kuona kuti tizikhala ndi chisankho pafupi sitikhala ndi ndalama zoti pang'ono boma lagwa okay kuno boma limapangidwa fomu munthu amene wawina pa mpando wa president akhoza kukhala kuti olo alibe chipani mukudziwa amatha kuyima ngati independent so it does not matter kuti kaya wapanga mgwirizano ndi awa kasanapange mgwirizano kunoko system yathu zimene zozo zilibe ntchito president akhoza kusankha wina aliyense womwe chipani mwake olo woti sali ku chipani kwake zimene amakamba malemu achilima kuti tinalowa titagwirizana ndekati mgwirizano utauthetsa tipitenso kwa Malawi tikafunse kuti pangenso mavoti that is a moral question as opposed to a legal question mwina kuti ndichifotokoze kuti mwina anthu amvese bwinobwino pamalamulo munthu amene ali pa mpando wa president akhoza kusankha wina aliyense kuphatikizapo ka mwana wake kapena mkazi wake kumpatsa mpando wa nduna for example samapanga zimene zozo because morally umaona kuti malamulo samamuletsa mene alili president Chakwera kunena kuti nduna ya zachuma kukhala achimwene ake nduna ya zachani kukhala amayi akunyumba nduna yachani mwana wake malamulo saletsayi atata upanga zimene sanaphwanya malamulo koma morality anthu anena kuti nkuonano anthu amazatchula kuti akungotenga anthu aku chigawo chimene amachokera that is a moral question not a legal question legally speaking kuti mgwirizano watha
sichifukwa chonena kuti tipitise kumasankho Yeah. koma morally chifukwa kuti nthawi imene munkapita kumasankho munkawauza anthu kuti mutivotere tili limodzi tizapanga izizi limodzi nthawi imene mwasintha zimene zina situation imene inalili nthawi imene munkapita kumasankho ati asintha mukuyenda mupitenso kwa anthu omweyo kana kuti ayi tinkanena kuti mutivotere tili limodzi panopo sitilinso limodzi ndiye musankhe mufunabe kuti tipitize kutumikirani. So it was a moral question imene wapanga rezi chilima. I thought I needed to clarify. And that's why takhala kunena kuti I think both so tunike malamulo athu chifukwa sitingamangodalira moral position iyo yayi tufuna ndithu zinthu zikhale legally binding. Migwirizano azipani izikhale legally binding nchilunga chakuti zikachitika moteromo tiziziwa kuti kodi tipanga bwanji. Pazikhala ndithu accountability koma pakati pano palibe accountability which means winalesa ngatupanga chili yosipena kufuna. Ndingopanga be insist kuti timvetsetse kuti mukamusankha president mumamusankha ngati individual. That is very important kuti tichigwire tichimvetsetse. Akhoza kukhala kuti ali muchipani kapena sali muchipani wapanga mgwirizano kapena sadapanga mgwirizano koma nthawi imene mwamusankha that vote goes kwa president ngati individual, which is why taonapo kuno ku Malawi kukhala president Bingu Mutharika wa UDF kuwina after chaka chimodzi ndikunena kuti UDF chandatani ndatuluka. Morale you would say kuti iyayi iniyo kuti muwine UDF inaononga zindalama kupangirani campaign mpaka nino makhalapo ndemwatonga ndemukatulukenso that is now morale muona kuti iyayi koma ngati umunthu koma pa malamulo Bingu Mutharika anachita zimenezo chifukwa sanalakwitse lamulo lililonse yayi chifukwa kuti vote ija munthu wovota sankavotera UDF yayi ankavotera Bingu Mutharika ndi Joyce Banda ngati achiwiri awo amene maina awo anali pachani anali pabuli tifaena sama ngoti ine olopata khala chinyama that is very true. Komano ndionera kuti the position ya malamulo athu zimene amanena ineyo ndikazakhala president ndizasankha wina aliyense mu cabinet au form government ka ndine wa independent sinayimire chipani chilichonse ka chipani chinake na chiyimirira. It is true anthu ena amawina u president even u MP or councillor chifukwa cha chipani tikudziwanso ena amawina chifukwa cha iwo kuti chipani kupanga ma primaries chipani kuti ati imire nduyu iye ndo okay mwandikana ndiyima ndikuwina ndoti wayima wawina chifukwa cha iye po ena uta uyu sanga wine chisankho chilichonse koma ifota ali pa chipani chimene anthu achifuna. So yes, it works both ways. You can win as an individual. I think pamene popo I think ku presidential malamulo choncho komano ku uphungu I think it's a bit different. Chifukwa munthu ngati wawina chipani sungapite chipani china ukha kuti uchita cross the floor. Yes. Section 65. That is true. That's what I'm saying. I think it's unique kukhana ya presidential. You know, kuti tikhani malamulo kuti they are very clear. Pakali clarity. Yeah. Nchilinga chokuti there should not be any doubt kuti uyu amene posankhayo president kuti atachoka chipani muchazina chitika za Bingu muja athanda dandaula ambiri you know kuti amuvotera mpaka pano ili kunja yes facha yes exactly. So I think pofika tunike malamulo athu pakali clarity kuopa so kuti tizichita create opportunities for abuse, you know, because this system can be abused for personal gain. Yeah, much more so panopa pana kuti tikupanga 50+1. Yes. And alliances ndi gawo limodzi limene tizikanika kuli zinda ndikamakamba nkhani yathu ya zisankho zathu. But alliances have become a very big part of the discourse of our elections. So we also need to do that with the agreements ngati amenewa as Jegwa said komanso bwana Michael akambira kuti maubale akuseliwa kenaka akazatulukirano pona kuti anthu tapasa a constitutional mandate ngupezeka kuti this is undercutting what is in the constitution. This is a handle branch. Nkhani imene inatulukapo mukhulupirira ndithu mbuyo ngati sakulakwitsa analankhulapo CCJB nkhani imeneyi kuti mina tikuyenera kuti tizikhala ndi malamulo ama alliance yo koma mukhulupirira ndithu kuti ndi nkhani imene mwina ngati dziko palibe chimene tikuchitapo pa nkhani ngati imeneyi. Chance ndinene kuti palibe system imene ili perfect. Okay, nthawi zina kuno ku Malawi we are in danger
timafuna kuti zabwino zawo kuti tikuzifuna zabwino zawo kuti tikuzifuna. Parliamentary system mena uchita ku South Africa, mena uchita ku UK, it is clear. Ukadana ndi chipani you are out. Chipani chimene chili ndi mphamvu. Yeah? That is the system mene iwo anasankha. Sizingateke zimene anachita Bingu in a parliament sizingateke because you are in a position of president of the country because of the political party that you come from. Ndi chipani chimene chimakuyika. Ndi chipani chonso chimatha kukuchotsa. Zili ndi ma advantages zake but ku South Africa to anamuchotsa Thabo Mbeki, ulero una anazamuchotsa Zuma, chipani tu. Sikunachitika mavoti, chipani chinangona atampanga liko. Okay? The system meneyo ali nayo. Mphamvu zili kuchani kuchipani. They recognize kuti anthu amavota kuvota chani chipani. Ife sinasankha system imeneyo yayi. Tinasankha kuti even in the event of mwapanga mavoti palibe amene opeza 50%. Nde chipani ichi anoti kuthandizani. It is still assumed at law kuti anthu amene atakavotewa akavotera munthu amene ali pa ballot uja. So izi zangwirizano izizi ndi zimene niyo mwapanga your arrangement kuti zikuthandizeni. Koma the reading of the results of the election will be that this individual ndi amene the people of Malawi sakaona so kuti the people of Malawi awanda afford awanda chana nathandizira that is the system that Malawi chose. Now if you are looking at kupanga reform, of course because of Sinda, because alipo anthu ena amene amaganiza kuti amwina parliamentary system ya South Africa ndi abwino posa yakuno. We must of course know kuti system iliyonse imakhala ndi zimene anthu amaziona kuti zabwino ndi zimene anthu amaziona kuti sizabwino kwenikweni. Tingatokani hybrid kutenga kwa zabwino uku komanso uku kupanga. Yeah, we have tried to do that. I really wanted to say introduction to politics. A certain Professor Gadzamira in his sessions was saying it's not the purest of presidential yes, a presidential kind of system. Chifukwa timafuna tizitenga uku tizitenga uku. Now timaena tisankhe chinthu chimodzi. Okay? But chisanzo china chimene makonda kupereka tikamakamba za mmene zinthu timapangira kuno ku Malawi. Chophweka ma restaurant. Mukapita ku UK, yet system ya ku UK simapereka tip kwa waiter. Imakhala mu akamana kuti sima chicken ndi 10,000, imakhala kuti 1,000 ndi amechoti service charge imene ipita kwa waiter. Iweyo ukalipira usampase so waiter ya. Chifukwa kuti pandame walipireja akamunyemerako kale. Kwa America kuti niyo mugule chinthu osapereka kwa waiter mwalakwitsa kwambiri. Okay? Kuno ku Malawi timafuna kuti ngati ndatsegula lodge yanga, hotel yanga ndiyika service charge. Meaning kuti customer sapereke ujenet. Mwini wake wa lodge ne anyamata anga sindapasa aso service charge ijaya. Ndizalimbikisa ma customer azipereka so chani? Tip. Because we want zawo kuti kuzifuna, you know? No, we need to decide. Tuone ubwino wa izi ndi kuipa kwake, ubwino wa izi ndeti sanke chimene tifuna kuti chitipange service. Usati kuti tengeko kupang'ono then you end up my examples ndinezo alipo ambiri. Ndimakhanza kuti kwati tikhala kukambirana nkhani ziwiri. Umakhanga nkhani ndi yayikulu kwambiri. Chifukwa pali nkhani imene ndithu sitina unique. Zachitika izi UTM yatuluka mu mgwirizano. Wopindula ndi ndani ndizi zimene zachitikazi? Funso lovuta. Kuyankha kwati kozana kuti chiza dziwe nchipande pomwe, right? Chifukwa kuti zonsezi zikulunjika ku masankho amene nawo chaka cha mawa. Okay? Ndikuti ziganizo zimene zipani zikupanga kuphatikizapo chipani cha UTM. Zotsatira zake kupindula kapena kusapindula kwake tidzakuona anthu akazaponya voti chaka cha mawa. Koma chimene ndingaonjeza ine nchona kuti mwina zimene zachitikazi zikhala ngati phunziro kuzipani. UTM ine itengepo maphunziro. Chifukwa muchafotokozera anzanga chisomo kuti kusogoloko nkhani yake kaya ma alliance basi. Ndimene system yathu ili 50+1 incha. So pafika ndithu kuti zipani zitengepo phunziro. Kuti akamakala UTM ikamakala waso mu alliance because I'm sure napangaso alliance ndipani jina. Mena DPP omwe afford sikuziwa. Akamakala kuti akamakala mu alliance ina kodi aphunzira atenge maphunziro otani kuzimene zachitikazi. Chifukwa politics athu Malawi ndivuto nina kuti nthawi mbiri simaphunziraso yayi. We don't learn, you know, from previous events or mistakes. I think the time has come kuti tayamba kuphunzira. Chinthu chambiri chikhalira kuti
kukapangidwa mgwirizano oti ulikliye bwinobwino, because mgwirizano there was no clarity. Pakakhale ndithu mgwirizano olembedwa bwino, pakakhale ndithu clarity omveka bwino ndithu ma conditions awa amgwirizano tizasata izi ngati zakuti sizachitika pazachitika chakuti ngati chipani sikizatsata zimene tagwirizana pazachitika zakuti pakakhala accountability. Ndikukhulupirira kuti titapanga choncho tipanga ndithu malansa bwino. Komanso even MCP also has to learn. MCP itenge maphunziro ake. Mwamuno kakhala kwatira kena kono akazi amakukana kuti uyu amasiyasi akazi. You lose credibility. If the MCP is not careful, iso abale kusogolo kuno. So I think apapa ndi nthawi yoti nawonso MCP atenge maphunziro kuti what have they learned, what will they do differently next time. Tukamba dava za Chazani mafuta ndiyo. Nimabwera so kwa hiyo. Okay. Kuti zipani zitukambazi zipani zikulu UTM, MCP, zipani ndithu zikulu ndipo zachitika zindi zimenezi. Anthu sakhala ndi mantha kutsogoloko kumalo mgwirizano. Ndikukhulupirira kuti sangakhale ndi mantha chifukwa choti limene lino ndi lamulo right. Ngati 50+1 simuyikwanitsa panokha mulibe choice chifukwa ndi malamulo. Nde zikungoyenera kuti momwe anakambira Jegwa kuti mwina zinthuzi zidachitika lamulo linabwera mu nthawi yoti yogamula mlandu wachisankho. Mwina tinalibe nthawi ndikakumbukira pepa limene analemba Professor Mwiza John Carter. Anakambapo kwambiri kuti mwina tikadatenga nthawi kaye tisanathamangire pogamula pacha tisanathamangire mwina kusintha the electoral law chifukwa yoti mwina tinalibenso nthawi yoyang'ana ma options amene tinali nawo. Iyoyo mwina ndi nkhani ina koma ndikuona kuti iziza azipani akungoyenera aphunzirepo kuti ndi mmene moyo wazisankho uzikhalira kunoko ndaphunzire nkudziwana kuti pazikhala ndithu ma concessions zoti inuyo musiye kuti mugwirizane ndi ena zoti inuyo mutenge kuti mugwirizane ndi ena. They have no choice. Koma funso icho munafunsa lichabe ndi maliwenderera lona kuti kodi wapindula ndi izizi ndi ndani. Of course yankho lalikulu ndimene akamba maposanawa kuti zitengera kuti anthu situation mwina ayigwisa ntchito bwanji. Koma ndikuona ngati kwa MCP panopa alibe chinthu choti akhoza kumayang'ana kumbuyo kwawo kuna kuti mwina I should be weighing on their conscience kuti mwachita izitu. It's unfortunate kuti zinthu zizachitika mwina muinfight koma ndikuona ngati kuti panopa akhoza kupita kukapanga zawo ngati MCP opanda kuganiza kwambiri kunena kuti mwina izizi tikamapanga ngati chipani wina wake adandaula tikati kumponda wina wake ngati alliance. Awawanso ngakhale iwo ali mwina losi yachitika kwakukulu kwa iwo because they lost the leader ngati UTM autengeso ngati ndi opportunity yonena kuti ndi nthawi yoti they should rebuild themselves. Exactly. So but the final analysis comes kuti kodi tikazavota zizatanthauzanji nthawi. Mwachidule kwambiri pa msonkhano umene anachititsa akuluakulu a UTM lachisanu. Mmodzi mwa akuluakulu a UTM ananena kuti pali anthu ena amene nthawi yonseyi samaoneka yayi koma amene kutsatira imfa ya Dr. Chilima ayamba kuonekera ndipo muchenjere nawo anthu amenewa. Tinekuti mu UTM muli kukokana kwina kwake kumene kapena kuchitika. Kukona kuti kulipo ndithu. Apo nzosakayikitsa ndithu. Chifukwa mukaona masettlement ngati amenewo akungoneseratu kuno kuti anthu akulimbana. Komanso kupatula kukona kuliso kukayikirana. Kumene kwakhangatinso kwakula. Ndimafuna ndigwirizane ndi chisomera fulokuzera. I think apapa this should be an opportunity. Kuti chipani cha UTM komanso zipani zina za MCP zichite rebuild. I think apapa let's focus on rebuild. I'm happy ndimene afulokuzera UTM kuti afuna achite focus on the next election. This should be an opportunity kuti akonzenso chipani. Kukonza chipani, I'm not saying kuti achonsa anthu amene akuyakayikira komano
let them unite the party kuti chikhale chipani ino champhamvu chifukwa democracy athu imaluza pamene zipani zathu zafoka imachita geni pamene zipani zathu zalimba both on both sides kumbali yolula yochita luli komanso ngakhale kumbali yotsutsa ya opposition so it's time to rebuild moti sitikhani ma UTM awiri we cannot rule it out kukokana mafusa kodi ndikuti nene ku UTM kuli kukokana yankhulake siyo nakhala ovuta kwambiri ku UTM komanso kuzipani zonse zili nazo kuno kukana kulipo it's not a UTM problem it is a Malawi problem okay koma nimafuna ndiwonjezere zinthu ziwiri choyamba maiko amanena kuti migwirizano iyi pofuna mazikhala clarity usati kungopanga wishiwashi I hear where is coming from koma pang'ono chabe chimene nganene chiona kuti ndikuganiza kuti nthawi imene amagwirizana a MCP ndi UTM kuseriko anakhala pansi ndithu ndikupanga ndithu mgwirizano bwinobwino chimene chinavuta ndichoona kuti zimene anagwirizanazo kuti no anthu adziwe because the stakeholders ena ofunikira ndi the voters the ma voters akamapanga migwirizano yawo azionetsetsa kuti ma voters azidziwa chifukwa kukaponya voti paja chifukwa china chovotera uzikhala kuti ukudziwa kuti awawa akugwirizana kuti azapanga chonchi ina ndikugwirizana nazo therefore ndikuwapasa voti yanga chisoma makamba za no mmene zililimu ma alliance they have come to stay tikhala nawo ndizoona koma ndifuna ndiwonjezere kuti ndikumamvaso kwambiri nthawi zina mmene nkhani za ma alliance nthawi zikambizira zimakhala ngati kuti choopsezera kuti ifa no zabona no zipani kugwirizana sikuti ziyambika pano poifa cha alliance yayi again amene alokulira pakuzani kuti mu 1994 chisankho cha matipate choyambira after referendum choyambira cheni UDF sinapite ku Genioka of course it is panda utata ting'ono pa chaka nyama chiulu chiumya okay so zangwizano zizi mu 1994 1999 MCP ndafoda anapanga alliance president wa MCP analigonda cha kwamba anatenga running mate chakufa jana wa Ford they went so kupanga ngwirizano wazipani sikoyamba sikubwera ndi 50+1 sikubwera 50+1 yayi okay you want to maximize your chances of doing well in an election chobwino akuduza kuti nthawi yatha ndithokoze kwambiri akuluakulu amene tinali nawo program uyi timakambirana nkhani ya kutuluka kwa chipani cha UTM mu mgwirizano wa Tonse Alliance ndipo timafunanso tikambirane nkhani ina koma ndikukhulupirira kuti chifukwa cha nthawi sititha kukambirana nkhani imeneyi imakhuza ndithu kupereka kwa ndalama kumene ndithu kuchitika pamene chisankho cha kapena ndi msonkhano wa convention kuchipani cha MCP chatsala pang'ono imene ndi nkhaniso yayikulu imene timafuna tikambirane koma chifukwa cha nthawi sititha kuti tikambirane nkhani imeneyo ine ndine Chance Mozabanda mprogramu isi ndinali ndekha ndinali ndi Peter Jegwa amene ndi mtolankhani komanso amalankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno tinali ndi Michael Kayatsa kuchokera ku bungwe la CHRR komanso tinali ndi Chisomo Ndala amene ndi nzika ya dziko lino komanso ndi mmodzi mwa anthu amene ndithu amatsatira bwino zomwe zikuchitika mdziko muno ndikuthokozeni kwambiri akuluakulu tinali limodzi komanso ndithokoze ino amene mwatsatira program imeneyi pa ma platform osiyanasiyana a Zodiac pakati kumanenso sabata yamawa ine ndine Chance Mozabanda zikomo kwambiri.